Vladimir Demikov, científico ruso que fue pionero en la ciencia del trasplante de órganos. Sus experimentos lo condujeron a crear al perro de 2 cabezas, el cual era un perro completo con la cabeza y las patas frontales de otro perro adherido a su lomo. Un perro con 2 cabezas, con movilidad independiente, impresionante, pero por algunos días y con máximo un par de meses. A un perro pequeño se le hacía una incisión en la base del cuello, exponiendo la arteria yugular, la aorta y una parte de la columna espinal para ser juntada con las venas principales del perro más grande, compartiendo así varios vasos sanguíneos y el corazón.